Shalom, selamat hari Minggu mandihita manginang. Hatan di debatan naga betur pun ijamin tadi minggu tersadarion, Minggu tanggal 10 Januari 2025, Minggu na parjolo dung Epipanias, dibuat sian kitab Ulaun ni Apostel bidualu, mamuka sian ayat 14 tolas ayat 25, do topik ni minggu disuruh makatidakon hatani Tuhani, atau dalam bahasa Indonesia dikatakan diutus untuk memberitakan firman Tuhan. Turpun jamita buita jahari kolom deskripsi, soron ma penjelasan ni jamita. Na parjolo tadi damang guarni minggu tu sadarion minggu na parjolo dung Epipanias. Ahado lapatan ni Epipanias sa manginang. Lapatan ni minggu Epipanias on ima minggu parnikontan hapa patar ni Yesus Kristus, ima debata naga bijolma. Manang hari pernyataan Yesus Kristus sebagai juru selamat dunia. Dirayakan maun gadap tanggal 5 manang tanggal 6 Januari atau 12 hari setelah hari Natal. Manang molo di tradisi di gereja, ima di minggu na parjolo dung hari panghiasan atau hari pentahiran Yesus Kristus. Manang diteki di pasal si Joseph mado si Maria, pese-pese ni Yesus itu bagas joron di bata. Jala di jalo sahala parhalado na marguar si Simeon. Molo tajah di Lukas 2 ayat 22 di dok songonon. Asa dunggok ari pangiasan nasida manghiuton pati ni si Musa dibuan nasida ma ibana tuhu ta Jerusalem pasahaton ibana tu Tuhani. Dan ketika genap waktu pentahiran menurut hukum Taurat Musa mereka membawa dia ke Jerusalem untuk menyerahkannya kepada Tuhan. Di son mana pada sahali diukap si Simeon bahwa Yesus adalah Mesias yang dijanjikan. Di do ibana ainunga di ida mataku haluau nasiakoi. Nomor 8 nunga huida be Mesiasi inebana. Jadi si Simeon namanginang on masa halak para hobas di bagas joron di bata tarsongon pandita maun molo dihita sonarion jala dihaposon na jolo heado ro panurirang ni Jehovah tu ibana lawa pasaton tonani di bata idok masong non aleho Simeon na sujadi mateho yanggo sojolo di idaho hamuliaun nasian di bata jala lauson maharoa penggenapan ni hatai tu ibana. Sasitong na molo taja di Bibeli amang inangdang holan sahali adong hata na patakas son hadiran ni Yesusi songon anak ni di bata ibana. Manang songon Mesias ibana. Alkitab mencatat setidaknya ada 5 peristiwa pernyataan keilahian Yesus. Imana parjolo nakeng di masa ketika Simeon bertemu dengan Yesus waktu Maria dan Yusuf menyerahkan bayi Yesus kepada Simeon. Na paduahon diharoroni kapan dibisu nasian purba laho mano pada Yesus. Didok nasida diria do raja nai baru tuwi. Naung hui hami do bitang na ditano habisaran. Alani ro do hami sumomba ibana. Nunga ro kapan dibisuk lau manomba Yesus. Jala nunga didok Yesusi songon sarak raja. Tung pedak dana do pemurna. Napatuluhon ima ditiki pendidion ni Yesus dan diulun si Yohanes pendiri. Arong do suara ni bata nasian ginjang mandok. Ondo anakku haholongoni halomoni rohku do ibana. Inilah anakku yang kukasihi, kepadanya lah aku berkenan. Jadi ini adalah pernyataan secara terang-terangan dari Allah kepada Yesus tentang hadiran Yesusi, bahwa dia adalah anak Allah. Napa paton ima halongangan na parjolo na pinatupan ni Yesus. Ima na dibayan Yesus ay gabi anggur. On masa ada penegasan dari Yesus sendiri kepada ibunya yang waktu itu bertanya, orang ini kehabisan anggur. Parjabon nunga habis anggur na hape jol matorok dope tamu dang marna mulak. Buhana mau nina. Roma Yesusi di dokma. Ahado na pinangidom tuaw oma asahulahon. Ay soro do petikiku. Susah do petikiku na. Waktuku belum tiba. Nah, waktu ini adalah waktu pelayanan Yesus di dunia sebagai seorang Mesias. Dia sendiri mengakui itu sebagai pekerjaan dia. Nah, palimangon ima ditiki ulau nabadi na parjolo. Takas jo Yesus disi ay mudar hudoon, mudar ni padanan ni nani useon humokop torop bahen hasesani dosa. Yesus menyatakan bahwa darahnya berkuasa menghapus dosa. Jadi ima 5 alasan yang menegaskan tentang keilahian Yesus. Jala adong salpo non minggu Epipaniason, adong hira 5 minggu non minggu Epipaniason, masuk mahita tu minggu-minggu prapaskah. Diawali dari minggu Septuagesima, 70 hari andorang sohaheon, baru ditutup mamuse tu minggu Palmarum. Adong mahira sia minggu annoni, adorang so masuk kita tu hari Paskah. Jadi tak ida ma haturangan ni turpuk tahun. Adong dos ada peristiwa na masa na manjoloi turpukon. Ima peristiwa penganiayaan terhadap orang-orang Kristen na binahin si Saulus. Alani adong make khawatiran taring waktu pungwani jala pakobacon nasida di hatani di bata na dibahini. Dibahini dipabangkit nasida ma aka pangulo-pangulo ni Huria na laho mangurupi aka apostolon. Tugas nasida ima mangulaon sarupa tu ulaon ni aka apostolon. Para raton berita tu luat-luat na subiri dijangko aka apostolon. Ati buhat tartakup haduan aka apostolon jadi danggabe masohot pakobaconi. Nah,
Adong masa halak diaken manang diakones marguar si Filipus. Ibana ditongos para raton barita tulu Samaria. Marasing do si Filipus diakoneson manang diakenon tu si Filipus sisiane Yesus. Boita Jawa di ulaun apostol onom ayat 5 non. Si Filipus na diakenon dipilit gabe dongan sa parahubasan niya kapostel. Rap do si Stefanus na mati martiri, baru arang musia si Prokorus, Nikanor, baru Timon, baru si Parmenas do si Nikolatus. Nah, jadi sian pakobasan ibana di Samaria, gudang do halak manangihon jala mengului Kristus gabe si pelona sida. Sahat memberiton tua kapostel. Jadi lao masih Yohanes do si Petrus manopon nasida, asal ditanyakan jala di jalur nasida ton diperbodiai. Jadi amang inang sasitong na nung ngaleleng marmusuh halak Yahudi tu halak Samaria. Dung mati si Salomo na jolo gabi bula 2 do harajaon Israel. 10 sian 12 suku Israel laho manadikon harajaon ni jalalas di patu panasido sada harajaon na baru jalalas di goreng nasido do kerajaan Israel. Jadi sementara 2 suku na tersisa ima suku Yehuda do suku Benjamin tetap bertahan di tempat yang lama. Ala dikatih laki ma goreng harajaon ni gabe harajaon Yehuda. Lalu gabe ondo bikas na gabe Yahudi, dari Yehuda berubah jadi Yahudi. Nah, ibu kotanya tetap berada di Yerusalem, sementara harajaon Israel na baruon ibu kotanya adalah kota Samaria. Nah, jadi holan sara do bagas tunjuran di bata. Jala di Yerusalem do jongjongi. Nah, dang mungkin lau halak Samaria tu tanonnya halak Yuda, holan lau pasahaton pelianna manang lau martangiang di bagas joran di bata. Ayo nungamar maksudna sida. Jadi hal Israelon patupahon inganan persembahan baru ima dulu Gerisim. Jadi di Patupanasi masih ada tempat peribadahan baru di dulu Gerisim. Alasannya buasa iban di dulu Gerisim ada orang sojongjong pebagas joran di bata di dok nasida di dulu kido opung nasida pasaton pelian tu di bata. Ima si Abraham, si Ishak, do si Jakob. Mula saja non di Yohanes 4 ayat 7 tak susia. Pas minum Yesus tu parapon Samaria nama nimba ayat di doloki di dok paraponima mangalusi. Buah sama hosa halak Yahudi mangido ayat tuau halak Samaria. Dang salah ho di sina. Buah sama sampai harur hata si songoni si paraponon. Sebab orang Yahudi menganggap orang Samaria itu bukan keturunan Israel. Alana halak Samaria nunga kawin campur halaki do bangsa asing. Jelas subang di bangsa Israel do sasi tongna kawin campur dengan bangsa asing. Makanya orang Samaria dianggap kotor dan najis oleh orang Yahudi. Makanya setiap di barang halak Yahudi, halak Samaria memulus barang di dia di salah luar, itu masih tijur lagi. Wah ini orang kotor, orang najis, orang kafir hirasongoni mah. Jala Samaria pesongoni itu tong. Molo di barang halaki lewat halak Yahudi, tong mesti tijur halaki. Bahkan kalau orang Yahudi mau pergi ke suatu tempat, mereka harus melintasi tanah orang Samaria. Nah tu mau mahalaki marhaliang, lok magabi tulu halebat tali udah nih daripada ikon mendege tanah halak Samaria. Seperti itu juga sebaliknya orang Samaria kalau datang ke Yerusalem mereka akan diusir. Jadi meloneng memulus tanah Yerusalem palaki itu mau mahalaki marhali yang dauhian nggak masalah sampai 3 kali 4 kali lebih jauh. Yang penting tidak menginjak tanah orang Yahudi hirasongoni mah. Nah adong sada naik perumpamaan sian Yesus taringo tu halak Samaria yang baik hati di Lukas 10. Itu alasannya buasa di ibana halak Samaria sebagai tudus-tudus. Kenapa bukan Amalek? Kenapa bukan suku Amori? Kenapa bukan suku Filistin yang sudah lama bermusuh dengan Israel? Kenapa harus orang Samaria? Sebab sebenarnya orang Samaria ini kan orang Yahudi juga, orang Israel juga, satu suku dengan mereka, hanya saja berbeda pandangan, berbeda paham dan bermusuhan. Nah, ada masalah Yahudi naibana di perumpamaan nyibanon. Salah Yahudi neng langsung Jericho, HP di perjalanan dirampok maibana, jala dipusa maibana. Pihak-pihak maibana jalani sekara akhiran yang mate. Perjolo adong malewat salah malim, mulu dihita sonaran hirapadita melang situ amon. Ale di laus ibana do. Nasa karaton, dangarong di sisay ibana, dangarong di jonok ibana. Baru lew ang muse napaduahon halak Lewi. On halak Lewi on akapan dibisuk si buto surat na marhobas di bagas joran di bata. Sangat-sangat paham tentang ajaran kitab suci. Alitong no dilaw ibana halak Yahudi nomor saiton. Dia tetap tidak peduli, dia tetap melewati orang yang sakit itu. Napatuluhan lew halak Samaria. Jala asim do rohana mengidah halak Yahudi nasa karaton. Didapaton maibana, jala dibon maibana tu sada paraporginan. Disuruh ma halak na merjaga di si lau mangubati ibana. Jala di pasak ma hepeng tu aka na jagaon. On ma bahen manurubak na ubati ma ibana sampai malum molo hurang hepengi Europea 2 hari nai lau paswakon ini bana. Saking baiknya orang Samaria ini. Jala di uritu Yesus ma muse marhite suku-sukun ido ibana ma. Ise dosian na tolui di roham gabedongan ni natardubui. Siapakah yang menjadi sesama manusia bagi korban perampokan itu inna. Jalan maalus niya na sida. Halak nama rasiroha di ibana.
orang yang telah menunjukkan belas kasihan kepadanya. HPJP dulu nih suku-suku nih, orang Samaria, selesai. Itu saja jawabannya. Tapi kenapa mereka tidak pakai kata Samaria? Ainu ngemerbusu nasida tua kasa Samaria. Sehingga subang nasida do panggorahon hatani Samaria di pamangan nasida. Pantang bagi mereka menyebut nama Samaria. Sehingga ya begitulah jawabannya. Halak nama rasi roha tu ibana, orang yang menunjukkan belas kasihan kepadanya. Di bawah gejang-gejang alusna asal modong idokon ibana hata Samaria. Jadi tadi nama Sonardison, molo berhasil domisi penginjilan si Filipus di tanah halak Samaria, artinya pekerjaan itu bukan semata-mata hasil jerih payahnya sendiri, tapi karena roh Tuhan turut bekerja di dalam sebuah perbuatan dia, setiap perkataan dia, sehingga pekerjaan itu bisa berhasil. Tung pesongoni balagani permusuhan halak Samaria do halak Yahudi, ala ditangin halak Samaria itu si Filipus, nah tapi benar halak Yahudi. Ai dibataro na mangula di pakobisan ibanai. Nah, adong masa halak datu margor si Simon di huta Samaria. Ada orang susah do barita nauli tu huta Samaria, si Simonon do di patanga-tanga kajolman. Ala boy di pamasa ibana aka halongangan. Dung haron si Filipus, na boy do si Filipuson pabalihon aka to dinahodar sina kajolma. Dia mampu mengusir roh jahat yang merasuki banyak orang di tempat itu. Gabi muba ma aka jolmai sian si Simon, gabi lau mana sida manangihon si Filipus. Jala si Simonot peujung nan non las do ribana gabi mangihuto si Filipus. Jadi ala dida si Simonon pas haroronya ka apostoli di pasata ka apostoli maton di perbadia tua ka ruas na disi marhite sian mga pehot tangan. Gabi adong madi rohana naing magabi sosongoni manyan ibana sarupa do ta ka apostoli. Ido ibana matu si Simon apostoli, si Simon Petrus. Leon matua uhua sona songoni asa boy tong au pasahaton ton di perbadia tua ka jolman siat tangaku ina ibana. Jala ibon ibana do musia tong hepeng nagok. Haruan yang itor ibana huasoi. Muru masih Petrus di dokma. Mago mahorap dot perakmi ai diri puhoro tertuhor silia lehon ni debata marhite hiti hepeng. Waso na adong di apostoli dang dipangido apalagi dituhor. Ubahen gabi adong di nasida. Alain na di pasat Yesus doi tu nasida. Karunia ini adalah pemberian secara cuma-cuma dari Kristus. Kristus memilih siapa yang akan mewarisi kuasa tersebut. Itu makana aka apostoli pe aka jolomana di jauh Yesus do. Dang na rosat diri tu Yesus. Aka apostol ni Kristuson manjalu huaso sian Kristus marhite-hite hasa saurniton di perbadia di hari Pentakosta. Dungi gabi halan na berkarisma manasida. Orang-orang percaya yang dipanggil untuk bersekutu itu adalah orang-orang yang menerima karisma, kuasa ataupun talenta dari Tuhan Yesus atau dari Roh Kudus. Dengan dasar pemahaman ini, maka gereja mula-mula adalah persekutuan karismata atau persekutuan orang-orang yang menerima karisma. Jadi pada mulanya persekutuan pakubasian perpunguan yang halak Kristenon di patupa holan sapi haroroni Yesus na padua halihon. Ala adong do pemahaman hati-hai haroroni Kristusi na padua halihoni terjadi di masa-masanya apostol. Ada pemikiran yang menganggap bahwa Yesus akan datang kedua kalinya di masa hidup para rasul. Tetapi ketika Kristus tidak juga datang, sementara penyiksaan terhadap orang Kristen terus semakin parah, apalagi nunggabi Kaisar Sinero, itakuti halak Kristen dibakari jadi pamate, maka dirasa perlu ada persekutuan yang berkesinambungan. Artinya gereja perlu memiliki suksesor atau penerus yang akan melanjutkan pelayanan apabila para rasul ini ditangkap atau meninggal. Jadi akan penerusan maka kemudian digawaranna pelayan non karismata. Yang dari sini mulai muncullah jabatan-jabatan di dalam gereja, termasuk mayaka episkopos, presbiterios, do diakones menang diaken. Jadi angkatan pertama dari pelayanan non karismatis ini masih menerima langsung penumpangan tangan dari para apostol itu, daripada rasul-rasul. Di generasi-generasi selanjutnya, penumpangan tangan dilakukan oleh para episkopos atau presbiterios. Dari proses pengangkatan jabatan ini lahirlah istilah suksesi rasuli yang lebih berkembang di gereja barat atau dipelihara dengan baik oleh gereja Katolik. Di era reformasi, gereja Lutheran lebih mencerhanakan istilah pelayanan karismatis dengan pelayanan non karismatis ini. Orang percaya adalah semua orang yang menerima panggilan dari Yesus Kristus. Mereka disebut vocatio generalis. Mereka melayani bukan karena telah ditasbihkan, melainkan karena mereka memiliki talenta atau karisma yang diterimanya dari Roh Kudus. Makanya olo dosipata diguari nasida non ordained minister atau parhubas dan somartohonan, namun memiliki talenta untuk melayani. Singkatnya, para pendeta yang melayani di gereja adalah orang-orang yang menerima panggilan dari Kristus untuk mengabarkan Injil dan mereka memiliki talenta atau karisma yang mereka dapatkan bukan dengan cara meminta atau membeli tetapi lewat pemberian secara cuma-cuma dari Tuhan. Para pendeta adalah orang-orang yang dipanggil dan dipilih oleh Tuhan dan diperlengkapi oleh Tuhan sebelum diutus untuk mengabarkan Injil dan kerajaan Tuhan ke seluruh dunia. Alanido sahala pandita merhuasodo pasahaton pasu-pasu. Jadi taida maahanan yang dipasatur pukot tuhi tadison na parjolo Sudah do halak Kristen digora laho para ratun berita nauli.
Orang Kristen adalah orang percaya yang dipanggil dan diutus untuk mengabarkan firman Tuhan. Dang ikut namar talenta na pasaton berita nauli. Dang ikut pendita menang situa, menang para lalu namar tohonan, nalau pasaton hatan di bata. Ale sudi do hita halak Kristen bertanggung jawab, lau mengabarkan firman Tuhan, tu sudi halak naso manada Kristusi. Melayani Tuhan tidak harus dengan berkhotbah, tetapi bisa dengan memanfaatkan talenta lain yang kita miliki. Misalnya, para penyanyi yang menciptakan lagu, yang menyanyikan lagu-lagu rohani, para tukang yang membangun gereja, para pekerja yang membersihkan gereja, orang-orang yang mendedikasikan hidupnya bekerja di panti asuhan, di panti jompo, semua ini termasuk bekerja melayani Tuhan. Na paduahan aka pemuda na ikut pelayanan di gereja, aka ama dot aka ina na pasidoho di ulau huria, soon pungon ama dot pungon ina. On nga termasuk on tu melayani Tuhan. Na paduahon melayani Tuhan harus dengan ketulusan hati, bukan karena ada motif tertentu. Adong dua hala namar gor si Simon, namar si alusan di turpuk tahun. Si Simon Apostel mengalusi si Simon Datu. Di pisang si Apostel Simonon do si Datu Simonon, ala di ida ibana asing tahi-tahi ni si rohana. Aka Apostel di Kristusi, maradu mate na sida holan lahu mamari tahun Kristusi. Ada lebih banyak penderitaan yang mereka alami dibandingkan keuntungan yang mereka dapatkan dengan mengabarkan Injil. Alai, tang masuk nasida di bagasan pakobasun nasida. Si Tirion do pangkobasionnya ke Apostolon. Iman na parjolo, mereka tidak perhitungan soal tenaga dalam melayani Tuhan. Mereka juga tidak perhitungan soal waktu dalam melayani Tuhan. Dan yang terutama, mereka tidak mencari keuntungan dalam melayani Tuhan. Ima jamin tentu sadarion. Selamat hari Minggu, selamat merayakan hari Epifanias. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.